Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп изаамҭанытәиу адырраҭара «Ацҳамҩа». Уахатәи ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазааҭгылоит ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» мызкы иалагӡаны имҩаԥнагаз ауснагӡатәқәа рылкаа. Иазгәасҭарц сҭахуп сынтәа февраль мзазы афонд ишахыҵыз шықәсык. Февраль 12 афонд аартра иамшуп. 2015 шықәса рзы 13-ҩык афонд алахәылацәа иаԥырҵеит ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ҳәа хьӡыс изауз. Уи напхгаҩыс еицҿакны далырхит афонд иахьагьы хадара азҭо, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Сонер Гогәуа. Афонд ахықәкы хада аԥсуа жәлар рмилаҭ культура, ртрадициақәа адунеи аҳәынҭқаррақәа рыларҵәара. Араҟа иаԥҵоуп ахеилакқәа ааба, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус зуа. Есымза ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аҩныҵҟа иаԥҵоу ахеилакқәа рнапхгаҩцәа алархәны аизарақәа еиҿнакаауеит. Убас еиԥш, февраль мза 10 рзы имҩаԥысит аиԥылара. Амшхәаԥштә аҟны иқәгылаз азҵаарақәа акырӡа ирацәан. Ирылацәажәан афонд имҩаԥнаго еснагьтәи апроектқәа ирыдҳәалаз аиҿкааратә усқәа. Иара убас ирыхәаԥшын, алкаагьы ҟаҵан афонд ахь иалаҵаз аматериалтә цхыраара зҭаху ҳауааԥсыра рарзаҳалқәа. Иазгәаҭатәуп урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа ишырацәоу. Афонд излалшо ала ахаҵгылара анаҭоит. Аизараҟны афонд алахәылацәа азааҭгылеит акультуратә хырхарҭақәа ирыдҳәалаз апроектқәа жәпакы. Ҳазҭалаз ашықәс азы ирацәоуп Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аҿаԥхьа иқәгылоу хырхарҭа рацәала иззааҭгыло азҵаарақәа. Уажәшьҭа шықәсык ҵуеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аусура иаҿуижьҭеи. Абри ашықәс иалагӡаны афонд иалшаз маҷым ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Иара хырхарҭа рацәалагьы аус ауеит, иара аструктура инақәыршәаны, уи акультура, аԥсуара, аекономика зҵаарақәа, жәларбжьаратәи аимадарақәа, адемографиа уҳәа егьырҭгьы. Иара ҳазҭалаз ашықәс азы Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аструктура еилазаара иалагалоуп аиҭакрақәа, иара афонд иаҳа еффективла аусуразы. Убри инақәыршәаны афонд ахада ихаҭыԥуаҩыс дшьақәырӷәӷәоуп жәларбжьаратәи аимадарақәа рхеилак уаанӡа напхгара азызуаз Максим Ӷәынџьиа. Жәларбжьаратәи аимадарақәа рхеилак ҿыц еиҳабыс далхуп Леила Ҭаниаԥҳа. Иара убас арепатриациеи адемографиа рхеилак иадыхны хазы иаԥҵоуп аԥсуара ахеилак. Уи напхгаҩыс дамоуп Октай Чкотуа. Аекономикеи аинвестициеи рхеилак иацуп уаанӡа хазы иҟаз афинансқәа рхеилак, напхгаҩысгьы дамоуп Абесалом Кәарҷиа. Егьырҭ афонд аструктура ахеилакқәа ишыҟаз иаанхеит. Ишысҳәаз еиԥш, иара афонд иаҳа еффективла аусуразы иаԥҵан Аԥсны араионқәа рыҩныҵҟа ахаҭарнакцәа, афонд ахаҭарнакцәа шьақәырӷәӷәарц. Уи афонд аусура кыр иацхраауеит ҳәа ҳара иҳаԥхьаӡоит. Гагратәи араион афонд ахаҭарнакс дамоуп Слава Сақаниа. Гәдоуҭа араион Саида Қәарацхелиаԥҳа. Очамчыра араион Демиан Гогәуа, Тҟәарчалтәи араион Виолетта Бигәаа, Гал араион Есма Ҭарԥҳа. Иара убас афонд ахьӡала Нхыҵ Кавказтәи Ареспублика ахаҭарнакс дыҟоуп Гурам Гәымба. Аԥхьаҟа ҳара ҳфонд иазгәаҭоуп ахаҭарнакцәа Урыстәыла, Европа, Ҭырқәтәыла ралхра. Афонд еснагь имҩаԥнаго апроектқәа ируакуп ҿыц ахшара зауз аԥсуа ҭаацәарақәа рыцхыраара иазку «Ани амаалықьи», иара убас ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа рзы апроект аԥеиԥш. Гагра раион Гьечрыԥшь аҳабла инхо Зураб Корсантиеи Мзиа Гезердааԥҳаи ԥшьышықәса раԥхьа агәаҟра ӷәӷәа иақәшәеит. Ааҩык рыхшареи дареи аҩны ишыҟаз, изыҩназ ахыбра амца акын, инықәыблаа ицеит. Ишырҳәо еиԥш, хкыдкыларҭа рымамкәа адәы иаақәхеит. Уиижьҭеи аамҭа акыр шцахьоугьы, аҭагылазаашьа аҽамԥсахӡеит. Иблыз аҩнаҵаҟа рнапала иацхраан иҟарҵаз уада хәыҷык аҟны рхәыҷқәа рыдкыланы ҭаацәала еицынхоит. Рыкрыфара, рыкрыжәра, рышьҭаларҭа уҳәа иахьа уажәраанӡа рхы убра иаларыгӡоит. 2012 год, 17 января аҩны ҳшеилатәаз аҩны амца акит. Акымзаракгьы ахәыҷқәа зегьы-зегьы хыхь ишыҟаз абри ҳзыҩноу аподвал, акладовка ҳәоуп ишҳамоу, ишаҟаҳҵаз ҳара. Аҩны амца акит, иблит. Аус зуеит, мна 10 тысяч соуеит. Схәыҷқәа ааҩык ирызхаӡом 10 тысячи. Вот абри за положение сымоуп, ижәбоит. Аиҳабы аӡӷабцәа рганахь исымоу абри лоуп, ари заб дҭахахьоу лоуп. Лаб еибашьраҿ дҭахахьеит, без вести пропавший. Егьырҭ зегьы ижәбо ахәыҷқәа иҟақәамгьы ауп еиҭа. Нас, аколдахәара ашкол ахь исымақәагьы урҭ амҩа иқәуп, имааӡац. Иреиҵбӡо, 4 года ихыҵуа дахьгылоу шәаԥхьа. Ас еиԥш агәаҟра иақәшәаз аҭаацәа цхыраара хәыҷык ҳауазар ҳәа Сонер Гогәуа напхгара зиҭо Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ашҟа аҳәара ҟарҵеит. Хымԥада, афонд ахадара ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, Корсантиаа рҭаацәа адгылара рынаҭеит. Зегь раԥхьа иргыланы изызҳауа аԥсуа хәыҷқәа рҭагылазаашьа уадаҩ азгәаҭаны, зымҩа иаанымгылеит, афинанстә цхыраара рзыҟанаҵеит. Ишыжәдыруа еиԥш, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны асоциалтә проектқәа агылара арҭоит. Абри азыҳәан ҳара 100 000 мааҭ аԥара ишәзааҳгеит арахь. Агәабзиара шәымазаат, зегьы абзиақәа шәымазаат. Корсантиаа рҭаацәа ракәзар, афонд иҟанаҵаз ахаҵгылара акырӡа иеигәырӷьеит. Аԥшәма ԥҳәыс излалҳәаз ала, афонд ахьӡала ироуз афинанстә цхыраара ахәыҷқәа ирыгу-ирыбзоу ахь ирышьҭуеит. Абри ҳзаазҵаз аџьабаа ҳадызбалаз иҭабуп. Шәыхәҭаахьала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Цхыраара ҳәа акагь шәмоуӡац? Мамоу. Мамоу, иҳмоуӡац. Нас иахьатәи ацхыраара ҳгәы иаанагоит, маҷк шәгәы ҟанаҵеит. Аиеи, даже сгәы ҟанаҵеит, не то слово, даже сгәгьы иҵәыуара сакит, убри ацхыраара иҟашәҵаз ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Корсантиа Дима Зурабович. Аҳа, уара уаԥсыуоуп, усума? Аԥсшәа уҳәома? Аиеи, аԥсышәала ажәеинраалақәа удыруеит, ҳаҳаҳаи, дабаак ҳазҳәеи? Сан даԥсыуп, саб даԥсыуп, са саԥсыуп, садагьы, сани саби сдада, бисмачашәа, бисагьы. Абасала, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа ирызку асоциалтә ҟазшьа змоу апроект аԥеиԥш аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩаԥхьа агәыҳалалра аанарԥшлоит. Очамчыра араион Џьала ақыҭа инхо Беслан Габелиеи Светлана Габлаиаԥҳаи быжьҩык ахшара рааӡоит. Ишырҳәо еиԥш, аныҳәа ихы рыдиныҳәалартә иҟоуп. Аԥсуара аҳра ахьауа, ҳмилаҭ қьабзқәа аԥҟарақәа ирықәныҟәо арҭ аҭаацәа рыхшара ламыс цқьала иааӡоуп. Ахәыҷқәа ракәзар, еихӡыӡаауеит, еихылаԥшуеит, изларылшо ала рҭаацәа ирыцхраауеит. Ҳҳәынҭқарреи ҳауаажәлари рԥеиԥш лашаҟны амалқәа зегьы ирмалу ахшара рацәа змоу аҭаацәа рыдгылара хықәкыс иҟаҵаны, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны анапхгара Габелиаа рҭаацәа анхара-анҵыраҿы рхы иадырхәо абзазаратә маҭәахәқәа рыла ацхыраара рзыҟарҵеит. Иаҳҳәозар, архьшәашәага, ателевизор, аӡы зладыршуа абак, ачаӡыга, аҩнарԥхага уҳәа амаҭәахәқәа маҷымкәа. Чукниа Џьамал ҳәа аиҳабык дҳаман. Иара абра Аԥсны аизарак аҿоуп ҳәа соуа, убра иқәгылараҿы убас иҳәеит: Аустралиа даҟазар ԥсыуак ишьапы маӷык алалар, абратәи аԥсуаа ҳгәы ҳнархьуа аҟынӡа аибабашьа ҳамазароуп, ҳаихӡыӡаароуп иҳәон. Иахьа нас абри афондгьы заԥҵоу абри азыҳәаноуп. Аԥсуаа ҳахьаазалак ҳмаҷзаргьы, ҳаицхыраароуп, ҳаидгылароуп, ҳаихӡыӡаароуп, ҳара нас ҳарыцҳаибашьароуп, ҳаидгылар, ҳԥеиԥшгьы бзиахоит, ҳԥеиԥшгьы лашахоит, ҳҳәынҭқаррагьы раҳа иӷәӷәахоит, ҳажәларгьы раҳа, нас аԥеиԥш бзиа, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иаиуеит ҳәа ҳгәы иаанаган абри аҩыза афонд аԥырҵеит. Нас шәаргьы ишәаҳахьазар акәхап. Ахәыҷқәа ирызкны, ҿыц ииз ахәыҷқәа ирызкны апроектқәоуп, нас абас аҭаацәара, ахшара рацәа змоу аҭаацәа бзиақәа ирызку апроектқәа ҳамоуп. Иахьынӡаҳалшо ала, ҳабжьы ахьынӡанаӡо, ҳамч ахьынӡанаӡо ала, абас акы ҳаҿуп. Абарҭқәагьы зааҳҵо ари, нас, иааҳҵаз ахәыҷы алачырбара акәӡам, алачхәара акәӡам. Абригьы даҽа шьоукы ргәы иҭазар, убарҭ арцыхцыхып ҳәоуп изааҳҵо. Ҳгәы иаанагоит, доусы икәша-мыкәша иоуа днарылаԥш-аарылаԥшны, абас даарывагылар ибзиахоит, ҳазегьы ҳзеиӷьхоит, ҳажәларгьы ргәырӷьоит, ҳхәыҷыҷақәагьы ргәырӷьоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри анапхгара, абри афонд Аԥсны анапхгаҩы зегь раԥхьа инаргыланы ҭабуп ҳәа изынасыцҳауеит. Аус ицызуа зегьы, абри анапхгара зегьы-зегьы аџьабаа збаз, абас ахәыҷы рацәа ҳрыцхраап ҳәа анапхгара ҟазҵо зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьо, иҭабуп идуӡӡан ҳәа убыс шәасҳәоит. Ари нахысгьы иаҳагьы ақәҿиара шәоуны, иаҳагьы шәыӡбахә шырҳәо еиԥш, еиҳаны ирҳәон, шәа исирбар. Маншәала шәақәшәааит, иҭабуп, шәаҳхацрааз, ахәыҷы рацәа ҳрыцхраап ҳәа. Ҳара ҳахьынаԥшы-ааԥшуа иаҳбоит, нас ашҭа гәароума, зегь аԥсуацәа рыҟәнуп, шәынхоит, шәынҵуеит шәхатә џьабаала. Ҳхатә џьабаалоуп ҳшыҟоу, аиаша азыҳәан, абра иҟаҳҵозаалакгьы, раб иакәзаргьы деибашьуан, иаргьы аҽымазаҩрыла дҽеим, аха ҳахала ҳхатә џьабаала абас ҳнеихагәышьоит. Аӡәы иҳаҳаҭ, аӡәы иҳанаҳәа ҳҳәагәышьом. Ҳалшо ала, ишыжәбо еиԥш абас. Габелиаа рыхшара аиҳабы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара иҵоит, ԥшьҩык Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны, ҩыџьа Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аҟны. Урҭ аҵареи аспорти аусхкқәа рҟны еихьӡарала рхы аадырԥшуеит. Ииашаны, зых пату ақәҵаны, мацқьа-шьацқьала инхо арҭ аҭаацәа ирымоуп рынхара-рынҵыраҿы ирыԥгыло ауадаҩрақәа. Уи аҳәара шырцәыуадаҩызгьы еилкаахеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы аӡи амҩеи ирыдҳәалоу азҵаатәқәа шракәыз. Аӡамчра уаатәқәа анцәа ишырҳәо еиԥш, абри ажәытәуаа реиԥш абас аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, аӡамчра ӷәӷәоуп, аха аҩны ҳааигәара иахаам азыҳәан километрак аӡы ҳаманы иааҳгоит, ижәбоит аҳәынҵәа ҳахылҵуа, абас ҳгәаҟуеит ҳхәыҷқәеи ҳареи, километрак аӡы ааҳгоит. Ацхыраара ҳәа акыр ыҟаны иҟазар, сшәыҳәоит, ацхыраара абри аӡы аганахьала иҳашәҭарц азыҳәаны, шәылха-шәылала еибагәышьоит, амчра шҳамам. Очамчыра анапхгарахь аҳәара ҟасҵоит, ацхыраара ҟазҵо рыҳәара ҟасҵоит. Абри аҷыдажра азыҳәан, џьа иҳацхраарц азыҳәан, аӡы азыҳәан ҳашгәаҟуа усгьы абра ишәбоит. Ааи, нас ара ииашаҵәҟьаны ҳара ҳала иабеит, аӡы ахьхажәгало ахәы шәаҿысны, аҳәынҵәара шәылсны даараӡа иуадаҩуп аҭагылазаашьа. Убри аӡы инаҷыданы уаҳа уадаҩрақәас акыр шәыԥгылома? Уадаҩрас иҳамоу аӡоуп, уадаҩрас иҳамоу ҳамҩоуп. 14 километр анаҟа арахь уцан уаароуп. Еидарак ааугома, шьапыла џьара уцома, амҩагьы ҳамам, аӡыгьы ҳамам. Агәра ҳгоит аԥхьаҟа ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа рыцхырааразы агәыразра аазырԥшуа адгылаҩцәа ҟалап ҳәа. Мышқәак раԥхьа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахаҭарнакцәа Гагра араион аҿы имҩаԥыргеит аиԥылара. Уи араион аҿы иалху афонд ахаҭарнак Виачеслав Сақаниа идирдырит ацхыраара зҭатәу ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа рсиа. Анаҩс афонд аусуцәа идикылеит араион ахада Беслан Барцыц. Уажәы ишәыдаагалоит убри атәы зҳәо анҵамҭа. Ишәыхьӡқәоу сашәҳәеи? Дамир. Уара? Замир. Уара? Радмир. Аиҳабы? Рудольф. Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭа инхо Дмитри Хециа иҭаацәараҿы ирызҳауеит 10-ҩык ахшара, хәҩык аԥацәеи хәҩык аҭыԥҳацәеи. Ааигәа ари аҩнаҭаҿы иҟалеит арыцҳара. Ахәыҷқәа дрыԥхеит 45 шықәса ирҭагылаз, зыхшара згәазхара иззымбацыз урҭ ран Анета Ҳамиҭ-ԥҳа. Аб ихәыҷқәа игәыҵаҳәҳәа излаилшо ала рааӡара даҿуп. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны имҩаԥнаго апроект аԥеиԥш аԥҟарақәа инарықәыршәаны, Хециаа рҭаацәа ацхыраара рзыҟаҵан. Дара рҭахрақәа еилкааны, афонд ахьӡала ирызнаган аҩнымаҭәақәа, адивани акреслақәеи, астоли аҟәардәқәеи, ахәы ахьыҟарҵо, рызлаҽдырԥхо амаҭәахә. Гагра араионтә еизара адепутат Алла Григориаԥҳа излазгәалҭаз ала, Хециаа рҭаацәа аҳәынҭқарреи араиони ақыҭеи рыхьӡала изларылшо ала адгылара рырҭоит, аҭаацәа рхатә џьабаала инхоит, еихӡыӡаауа иныҟәеибагоит. Ҭаацәа рацәа аԥсуаа рзыҳәан ирацәаны иҟамлаӡацт, аха ари гәышьҭыхроуп. Ари дара рзыҳәан уаҳа зҭахым ҳамҭа дуны даргьы ирыԥхьаӡоит, ҳаргьы иаҳԥхьаӡоит. Аԥсны иахьаазаалакгьы Гагра раионума, Очамчыра раионума, аԥсуа ҭаацәа убас ԥшьҩык, хәҩыкла, фҩыкла, бжьыкла ахәыҷқәа ианыҟало, усҟан ҳаԥхьатәи амшқәа рзыҳәан ҳара иаҳҭаху аҩыза аԥсуа ҳәынҭқарра иҳаргылазар акәхап. Агәыӷрас иҳамоу зегьы-зегьы абарҭ ахәыҷқәа роуп. Ҳара ҳахьымӡазгьы, ҳара иаҳзаамҵазгьы абарҭ ахәыҷқәа ирылшап, иаарцап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Шәрыхәаԥш шаҟа иԥшӡақәоу. Издыруада, абарҭ ахәыҷқәа иахьа ацхыраара ианаамҭоу ирыҭазар, издыруада, урҭ аӡәы дминистрхоит, абраҟа дыҟазар ҟалоит, ипрезидентхараны иҟоу. Ус рымҳәои аԥсуаа, аиаҭым имгьал былӡом ҳәа? Убри аамҭа уажәы ҳҭагылоуп абра. Ари ара ихынхо ипашә-пашәӡа, ран дыҟам ҳәа рмырԥшӡакәа, аиҳабацәа, аӡӷабцәа, абарҭ ихеибааӡо угәызҳаратәы иҟоуп. Иара убри аҽны, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонер Гогәуеи амаӡаныҟәгаҩ хада Сида Инаԥшьԥҳаи Гагра иҟоу афонд ахаҭарнак Виачеслав Сақаниеи идикылеит араион ахада Беслан Барцыц. Сонер Гогәуа араион ахада изеиҭеиҳәеит афонд аусура ахықәкы. Анаҩс Беслан Барцыц иҳәеит Гагра араион афонд имҩаԥнаго аусурақәа ишрыдгыло, аиԥылараҟны иазааҭгылан аԥхьаҟатәи русеицура иадҳәалаз азҵаатәқәа. Шәара хықәкыс ишьҭышәхыз абри аҭаацәа рацәақәа иҳам ахылаԥшра рышәҭоит, аԥсуа ҭаацәарақәа ацхыраара рзыҟашәҵоит, убри аганахьала ҳарагьы иҳалшо аинформациа аганахьала, нас ҳаргьы иаҳа ибзианы иаҳдыруеит ара аҭаацәа рацәақәа змоу, иаҳа зҭагылазаашьа маҷк иԥсыҽу афинанс ганахьала, убарҭ аҭаацәақәа рсиагьы ҳаргьы иқәҳаршәалоит. Ган рацәала шәусушьа еиҿкаауп, иҳалшо ала ҳшәывагылазаауеит, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абас еилых ҟамҵаӡакәа, ҳаԥсуа жәлар Гагроума, Тҟәарчалума, Хабалак, ҭагылазаашьа зхыцәгьоу аҭаацәа ыҟоуп, абарҭ зегьы хылаԥшра рышәҭарц ахьышәҭаху, сганахьала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, агәрагьы шәсыргоит, ҳамчи ҳалшеи ахьыҟоу ҳазшәывагылоу аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Аиԥылара ахыркәшамҭазы афонд ахьӡала араион ахада ианашьан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Иара убас апроект Ани амаалықьи ахырхарҭала Гагра раион инхо, ҿыц ахшара зауз аԥсуа ҭаацәарақәа аҳамҭақәа риуразы афонд ахаҭарнак Виачеслав Сақаниа иҽимардарц рылшоит. Агәыҳалалратә ҟазшьа змоу аусқәа реиҿкаара ауаатәыҩса рыԥсҭазаараҿы иԥшьоу акы акәны иԥхьаӡоуп. Аидгылара, аицхыраара, арыцҳаибашьара аԥсуаа жәытәнатә аахысгьы рмилаҭ ҟазшьа аҷыдарақәа иреиуоуп. Ҳҳәынҭқарраҿы иҵару зҵаараны иқәгылоуп адемографиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Убри азы игәаанагара ҳацеиҩишеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Адемографиа азҵаара аԥсуа жәлар рҿиаразы, аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиаразы крызҵазкуа зҵаароуп. Абри, нас, ҳара қәрала са исыҵанакуа акы еилаҳкаауа ҳаналага инаркны, нас, Аԥсынра ажәлар рҿиарц, аҳәынҭқарра иазҳарц, аҳәынҭқарра ашьақәгыларц азыҳәаны абри адемографиа азҵаара аныҟамыз ҳәа са исгәалашәаӡом акы еилыскаауа салагеижьҭеи. 80-тәи, 90-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны, ишыжәдыруа еиԥш, усҟан аҳәынҭқарра шьақәгылан, аԥсуа ҳәынҭқарра хазы иҟамызт, аԥсуа жәлар ргәахәарақәа, ргәы иҭаз аусқәа анагӡара азыҳәан апроблемақәа рацәаны ицәырҵуан. Усҟан, нас, ахьысҳарақәа рацәан, убри аҟынтә хазы иазааҭгылан абри адемографиа проблема, иара хкы рацәала направлениақәа амоуп, убри зегьы аӡбара усҟан иалшомызт. Аԥсуа жәлар аибашьра рхыргеит, аҳәынҭқарра шьақәгылеит иааирала аибашьраҿы. Уи ҳара ҳхьысҳара иаҳа иазнарҳаит, нас, материаллоума, економикалоума, уи инақәырхханы абри адемографиа азҵаара аӡбара ауадаҩрақәа ацын, аха егьа убыс иаҟазаргьы, раԥхьатәи апрезидент, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада, абри азҵаара ԥхьаргылан ишьҭихит. Ишыжәдыруа еиԥш, усҟан иаԥҵан акомитет арепатриациеи адемографиеи, аҩбагьы еидҳәалан иҟан, избанзар уи дара рызҵаарақәа еидыхнагьы аӡбара цәгьан. Аҳәынҭқарра аекономика ахьысҳара ахҟьаны, рацәак аҿиара маиоуӡеит абри азҵаара. Аха егьа ус иҟазаргьы, иара иҭыгәҭажьны иҟоуп ҳәа сҳәар иашаӡам. Дасу аамҭа иалшоз ала абри азҵаарахь есымша ахаҵгылара иоуп. иахьынӡалшо азакәан ԥҵара аганахьалоума, егьи социалтә программақәа рахьоума, есышықәса иазааҭгылоит аҳәынҭқаррагьы. Агәабзиарахьчара иадҳәалан азакәан иҳадаҳкылаз аҿы, абри даара ажәлар рҿы ацәажәара ӷәӷәа алҵит, нас ахшара аиԥхьара. Уажәы статистикак шәасҳәоит, иахьынӡа рдыруа ажәлар сыздыруам, аха 14 шықәса рыҩныҵҟа 14 нызқьҩык ахәыҷқәа миӡеит убри арыбгара иахҟьаны. Нас есышықәса иугозар 1000-ҩык. Ари официалтә статистикоуп. Егьыс изларҳәо ала, ҩынтә-хынтә еиҳауп ҳәа ыҟоуп. Ари ус ишцо ус, акала уахамыҵгылар, ма акы азумыӡбар, ари аԥсуа жәлар иззырҳауа усӡам. Аматериалтә ҭагылазаашьа иадырҳәалоит ахшара-иура аҭаацәара рҭагылазаашьа. Ну, нас аиҳабацәа ирҳәо иҳаҳахьеит, аԥсуа ԥсихологиаҿы, аԥсуа хәыцраҿы убас иҟоуп, анцәа иишаз иҿаҵахәгьы ицишоит ҳәа. Уи азыҳәан, сыздыруам, иахьа аԥсуараҿы абас даараӡа иахьысҳаз иҟоу ахшара иныҟәгара зцәуадаҩу ҳәа. Уи иахашшаауа урызхәыцыр, урыхәаԥшыр, амни мазарыла иахьысҳау, уи уиаҟара далацәажәозароуп. Уи зыхҟьо материалтә ҭагылазаашьа акәӡам, ҳара ҳхәыцра, ҳахдырра иахҟьеит ҳәа сгәы иаанагоит, убраҟоуп аус ӷәӷәаны иахьымҩаԥгатәу. Ҳәара аҭахума, убраҟа информациоума, идеологиоума, даара, нас, еиҿкааны иазнеитәуп. Аҳәынҭқарра уажәраанӡа ишаҳҳәоз еиԥш, ахала ари амчра ақәхаӡом, ара ацхыраара ду аҭахуп. Убри аҟынтә зегь раԥхьаӡа иргыланы абра Сонер Гогәуа, Аԥсны уажәы еицырдыруа уаҩуп, депутатра ныҟәигахьеит, иахьагьы џьабаа ибоит. Абри иаԥшьгарала, нас ари иаԥшьгара ҳәа уажәраанӡа исҳәон, Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада апрезидент Владислав Григори-иԥа иҳәахьан, абри адунеибжьаратә афонд аԥсуаа зегь ҳаидызкыло афонд аиҿкаара убри идеиас ишьҭиххьан, иара абри дахагыланы ус наигӡеит, еиҿикааит, шықәсык аԥхьа аус ду мҩаԥигеит. Ҳаргьы ҳалаирхәит, иҭабуп сҳәоит, ганахьала ҳахьалаирхәыз ҳаргьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ахьҳаиҭаз, нас иҳалшо ала маҷк алагала ҟаҳҵазар, убригь, нас, иара ибзоуроуп. Шықәсык рыҩныҵҟа Аԥсны иалҩратәы, еилыркааратә, ирбаратәы аус еиҿикааит. Афонд ахьӡала 7 миллионк инареиҳаны иахьа ахарџь ҟаҵоуп. Аԥхьаҟа ишьҭихуа абиуџьет ҩынтә еиҳауп. Иҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит иара убри афонди аҳәынҭқарреи реизыҟазаара, аус еицура иаҳа еизааигәаны аус еицырур, алҵшәа иаҳа еиӷьхоит ҳәа, убри аганахьала аус адулатәуп, иҳалшо алагьы иҟаҳҵоит. Нас абри афонд аԥеиԥш бзиа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиагьы иоуеит. Ҳазҭалаз ашықәс азы Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иаԥшьнагеит апроект ҿыц «Агәыразра». Уи аԥҟарақәа инарықәыршәаны ишьақәырӷәӷәоуп ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара шықәсык аҩныҵҟа афонд ахьӡала ацхыраара зауа. Апроект «Агәыразра» иаҵанакуеит 120-ҩык ашкол хәыҷқәа. Шықәсык апроект ахә иартәоит 960 нызқь мааҭ. Хаҭала 120-ҩык ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа 8000 мааҭ рыхә амаҭәа рнапаҿы ироуеит. Есымза апроект иаҵанакуеит 10-ҩык ашкол хәыҷқәа. Апроект аусура иалагахьеит. Тҟәарчал араион аҟынтәи 10-ҩык ашкол хәыҷқәа ироуеит 8-8 нызқь мааҭ рыхә амаҭәақәа. Афонд аԥшьгарала акультура гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» дареи ирыбжьарҵеит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Убри нақәыршәаны хымз рахьтә знык Згәы уашәшәыроу ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргыларазы 200 000 мааҭ аԥара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахахьы иагоит. Шықәсык уи иартәоит 800 000 мааҭ аԥара. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аинформациатә адгылара анаҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра. Афонд аусура иазку инарҭбаау аинформациа шәоурц шәылшоит хәбызшәак рыла ишьақәгылоу афонд асаит аҟны. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, адырраҭара «Ацҳамҩа» ахыркәшамҭахь инеит. Иҭабуп шәахьаҳзыӡырҩуаз, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа.